Mũsyaĩĩsya nĩ na ũkethya, nĩ na wĩkwatyo mũthenya waku wĩthĩwa wĩ wa kwaĩla. Nĩ ĩvinda ĩngĩ ĩseo yavika, ngwenda ngũthokye nthĩnĩ wa kĩlungu kitũ kya ũiiti, kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla mũthenyanĩ wa kwambĩlĩlya. Na nĩ na wĩkwatyo kana nĩ kĩlungu kĩthĩtwe kĩyĩũtethya nthĩnĩ wa mĩĩle yaku, ũiiti waku na ũima waku wa mwĩĩ. Na ĩndĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩenda tũneenee ĩũlũ wa menopause. Nyie nĩtawa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, ndakĩtalĩ e vaa Doctor Geoffrey Mutuma, nĩ kana tũvikĩĩe na kũneenany'a ĩũlũ wa ũneenany'a wa ũmũnthĩ. Na ĩndĩ, ndakĩtalĩ, ndeũthokya. Nĩ ũseo mũno. Ĩĩ. Kethya mũsyaĩĩsya. Kya mbee nĩ kwambĩa na ũkethya mũsyaĩĩsya witũ mũthenya wa ũmũnthĩ. Na ũmũnthĩ twĩneena ĩũlũ wa menopause kwa masyĩtwa etawa Doctor Geoffrey Mutuma, na numĩte from Zambezi Hospital, ĩla ĩ South C, Nairobi, na nĩ na ovisi ũngĩ Fortis Suites near Kenyatta Hospital, 7th floor, room 708, wenda kũmbona vu, na no ũmbona hospitali, kana no ũmbona Kemri, nũndũ Kemri nĩnĩthwaa ngĩka ũkunĩkĩli, na mũno mũno nĩkaa ũkunĩkĩli ĩũlũ wa cancer. Ũmũnthĩ tũneena menopause. Menopause nĩ ti ũwau, nĩ ĩvinda. Ĩĩ. Ti ũwau, nĩ sawa, ti ũwau. Ĩtwosela vu. Na ĩla waweta na wĩ na ovisi wĩ Fortis Suites, waweta ĩũlũ wa South C na Kemri. By the way, andũ ĩma nĩmokaa ũkwona sivitalĩ, nĩwonea andũ Kemri? Everywhere. But dependea nĩ vana thĩna mwaũ. Ve andũ mokaa kũthĩa thĩna wa ndavya, no lazima nĩkwone sivitalĩ. Na no ndavya thĩna wa kũthĩa nĩ light. Nĩ ndo tũneene. Nĩ kwa Kemri. Nũndũ Kemri is okay, ya nĩ kũkwona. Na Fortis, na no nĩkwone. Lakini consultation rates are different. Depending na vala waamua, wenda onea Mutuma. Fortis is more expensive. Yes, more expensive. Lakini it's not very expensive. Kumbona sasa iko kwa mana, depending wĩna thĩna mwaũ. Nũndũ ndiendaa kũvithya mũndũ. Mũtanaonana. Mũtanaonana. Ala makũnĩa simũ consultation nĩ mana. Nũndũ mo matethekeaa simũnĩ. Matethekeaa simũ na timi na niabu. Lakini in most cases, Kemri sometimes ũkaa kũmbona ũtana thĩna mũnene. Mbee ngĩta kũkwa advice ĩndĩ ũkwĩka. Lakini mbee nĩkwĩsĩthya lazima ũthimwe. Nĩ kana wĩse ĩta discuss. Angĩ nĩ lazima ũkome sivitalĩ. Kũkoma sivitalĩ is a must. Kũu mwana ũkoma sivitalĩ, vai maana ũke Kemri. Kemri. Vai maana ũke Fortis, ũkũtũmana sivitalĩ, kasi na kuona nĩ wakoma immediately. Ona andũ aingĩ mathaa mesi, ndakĩtalĩ nĩ ũkĩte sivitalĩ na nenda ũkoma. That's easier. Nĩme admit ya. Ĩĩ. Ũkĩsĩthya ĩndĩ nĩwaĩte. Ndio nĩsyoka. Nĩsyoka. Na sasa ũkĩsĩthya ndũkwenda kwoka ĩlo wambe ũmantha kũkoma kwa your brother, kana your sister, kana your whatever. It's easier you come and wakoma sivitalĩ is comfortable, you are given food, and na wĩsa lĩu ũla ũkwenda. Wakoma sivitalĩ. Andũ mayambĩĩsya kwĩ admit ona mate serious. Ona te serious. In fact, sometimes, ve andũ mokaa makasya, "Ndakĩtalĩ nũkĩte ũkoma nĩ kana ũnthime, nĩkalatĩte." Nũndũ saa ingĩ vai maana ũke, ngũthime, ndinamina test, no yĩnũka, no isoka ĩngĩ. Ũke ĩngĩ, ũke ĩngĩ. Vena mĩnoo, vena cost. Vena cost, that's not very necessary. Ni 1 or 2 days, ngaũthima, ndekũita, ngaũthima, nzitawa general check up. Very important mũno mũno wa miaka 40. Nĩ ũseo mũno ta andũ ala mathomete mũno Kibwezi, Mwingi, Nakuru, Loitoktok. Andũ aingĩ nĩmo ma Loitoktok kana maumĩte from Mombasa. It's good ũkoka ũkathũmũa sivitalĩ 1 or 2 days. Of course, nĩmanenga self-contained room. Na hot water is there. Vate ndĩvi. Isu nĩ za kũetina. Isu nĩ za kũetina ũkamanya ndĩvi nĩvo kana yĩvo. Lakini ndiamba kũthima na ethwa ve kĩndũ immediately nĩkwenda kũ attend. Attend na nĩkwoneka na nĩkũkenwa kũu. Sa ve andũ mokaa ũkethĩa mamokete sivitalĩ, au ũkethĩa menda some source more, menda nĩmatavye nĩmenda ũthi, menda kũthimwa kyaũ. Vai maana kũĩvĩthya mbwa wenda kũthimwa kyaũ, nĩũkenda kũthimwa kĩ na kĩ na kĩngĩ. Na ve ala methĩawa menda natural products. Ta aũme mũno. Ũkethĩa ena thĩna, kana mũndũ ũngĩ ena thĩna. Na ti mbwa, in fact, aũme aingĩ, ona aka aingĩ, aũme aingĩ ala mena thĩna, nĩ ũkĩtaa ũnenga syĩtwa yaku, na wĩthĩwa vaa, nake ũtũmĩa ndawa vala ũĩ. Yes, vai maana embwa wĩna constipation, kana wĩna low libido, kana wĩna menopause. Vai maana ũka sivitalĩ, nũndũ no nĩsĩ, nĩwĩsĩ thĩna, na ti lasima ĩkũthime. Nĩ kĩla kĩvo ũnenga matatũ mũno mũno, matatũ are very good actually nowadays. Mwingi, Kitui, Kibwezi, Mombasa, ũtavasya wĩna thĩna mwaũ. Mũtavya ndawa nĩ syĩva na ngĩũtũmĩa. In fact, like, for aũme ala nĩnengete ndawa sya issues za libido, vai mũndũ woka kũmbona. Nũndũ nĩsĩ is not complicated. Na mina kũtũmĩa ndawa, na watũmĩa, wĩma ndakĩtalĩ ndũmĩa ndawa matukũ elĩ and I'm okay. That's okay. You don't need to come and pay the consultation. Yeah. That's very good. That's why woka KEMRI, woka for, Fortis is more expensive. KEMRI is the cheapest. Twasye ũtũvathũkanĩsyo ilasi. Yes, yes, ilasi kĩva. Nũndũ na ve mũndũ mbea ndiũka KEMRI. Ũngekambia ndiũka. Ndiũka South C. Ndiũka South C ndiũka. Lakini vake nata nũndũ pyo class. You have to come there. Kwa uwa mantha ofisi wake. It depends on class kĩva. The consultation is the same. Ona masimũ consultation is the same. Okay. Is the same doctor and I'll give you info, ndikũnenga information lo nũndũ wa ngũnĩa wĩ vaya Katangi, kana vaya Mwingi. Nĩũnenga the same information, the same person, the same standard. Yes, lakini simũnĩ ve ingĩ ũta consult na simũ. Ya isu yaku, lazima ũkombone. Yes. Yeah. Nĩ mũvea. Yeah. Twĩ tũnambĩĩsya ngewa ya menopause. Na ĩna menopause ti ũwau. Nĩ state. Kana ĩvinda ũvikaa. Na nĩ ya lazima. Ĩĩ, nũndũ menopause nĩ ĩla hormones sya mũndũ mũka syathela. Mũndũ mũka nũka akothea hormones syake syathela. Na nĩ syathela. Matukũ ano, menopause mũno mũno yambĩĩaa from 55 years. Nũndũ aka aingĩ masyaa mpaka 55 years. Na aka aingĩ methĩawa na periods mpaka 55 years. 55 years. Mũno mũno, almost 50% of the ladies after 40 years, they don't have periods. So they reach their menopause. Na mayambĩĩa kũnyala mana. Nĩmeonyala kwĩthĩa menyala mana na meo mbevo, menyala mewa mbevo. O kũte na sua. So that's menopause, no ĩtawa hot flashes. A flash ũka wĩnyala, wĩnyala, ĩthela, ĩnyala, ĩthela, that's nũndũ hormones sya mũndũ mũka sya syatheea. Na hormones sya mũndũ mũka nĩsyo imũregulate most of the things. Nĩkyo kuna aka they are moody. Ĩĩ, nũndũ hormones. Ĩndĩ hormones sitũ nĩw'o mũndũ aile. Ve ĩvinda ĩvikaa mũndũ ũkasethĩa ona mbaka yĩ mũsyĩ ũsu nĩsĩ ve mũndũ. Nũndũ yathela kĩlothelo. That time. Ĩtawa post-menstrual stress. PMS. Post PMS, post menstrual stress. Ĩla mũndũ wethwa na ngoo na ĩthe thatamana, na no kuna mũndũ. Na mũtatania mana from nowhere. Yeah, that's moody. That's moodiness. Na nĩkyo kĩtumi, hormones of a woman means a lot. Hormones ya mũndũ mũka nĩ the total lady. Nũndũ wĩsaa kwĩthĩa embwa nĩwavika menopause tene. Ta myaka 30, 40. Nũndũ vengĩ mavika menopause myaka 30, 40. Ũkethĩa it's dry, it does not have the periods. Mũno mũno, ta akala matũmĩaa periods, matũmĩaa ndawa sya contraceptives. Ĩthĩa amino sya ũsyai. Ĩthĩa amino vika myaka ĩsu, nĩwaka kwĩthwa na hormones na it becomes dry and it becomes dry and dry and dry. Na angĩ nĩmaoperatiwe. Ta mũndũ mũka aoperatiwa auma ovaries. Ovaries nĩsyo si produce ya hormones sya mũndũ mũka. Auma ovaries. Wĩsaa kwĩthĩa nde produce hormones sya mũndũ mũka. So it reaches the menopause. Most of the ladies now, they may become menopause manaka for 45, 40, 45. May become menopause. Na mavika menopause, wĩthĩa mũndũ mũka ndena periods, na nĩwambĩĩa, ona angĩ nĩmachange ya voice. Na ũndũ ũmwe na mũndũ mũka aineena. In the telephone, you can guess which age that lady is. Nũndũ a lady ka mũndũ mũka aneenaa na ka soprano. Soprano. Eneena na soprano kawasya katheke. Lakini amkya myaka 40, 50, nĩwambaa kwĩw'a kwĩthwa na yĩume panini. Nũndũ the hormones have changed. Na kyo kĩtumi menopause is a state. Nũndũ nĩ lazima yũke kwa mũndũ mũka. Nũndũ vai mũndũ wa myaka 60 kana 70 ũtavika menopause. Na kyo kĩtumi at that time, now, pe menopause ĩla yũkaa tene. Na yoka tene ĩtumaa mũndũ mũka ũtethwa na kana. Ĩla tanene ũlũngi about infertility. Embwa ndwĩ na hormones syaku ti nzeo na wĩ myaka 30 kana 40, kũsyaa, you cannot conceive. Kwoou, that is a disease. Nũndũ ĩla yoka 25, 30, 35, 40, that's a disease. Now treat it. But yoka at 60, that a state, which is a must. Every lady must reach menopause. Men, they don't reach menopause. Nũndũ men can be active, can be able to, nĩmatonya kũsyaĩthya even na myaka 80 and 84. Men nĩmasyaĩthya. Lakini mũndũ mũka, vai mũndũ mũka ũsyaa na myaka 60. Ti vau. It's not there. Lakini na nĩkyo kĩtumi matukũ ano ona myaka 40, mena thĩna wa kũconceive. Nũndũ menopause ĩvika tene. So menopause is a real problem now kwa aka. Na mũno mũno kwa asyaĩĩsya maitũ ala mekĩte menopause, nũndũ wa those changes na makasya there are issues. The only thing nĩ advice ya mũndũ mũka, the first thing nĩ kana eat well. Enda na ĩla ĩngĩ, lĩu is the first thing. Ndiĩsĩ lĩu ũtonya kũtetheesya in menopause, lakini kĩla kĩsĩ, ĩla nĩ advice ya that traditional food, most of it no ta maya ma matunda maingĩ. Na of course, for menopause, penda ala tũnengaa aka, na there are so many of them. Wĩsethĩa embwa wĩna thĩna wa menopause na yavika tene, nĩtonya kũtetheesya thĩna wa mbio become normal. And have the normal feelings of a normal lady. Now, you can have that even when you are 60, when you are 70. Now, unfortunately, ndwĩthwa na that feelings and ũtanengere ndawa. Nũndũ ũmwe ũvikaa ũvu, ũkĩthĩa lazima wĩthĩe na hot flashes, na ũkĩthĩa wĩna issues, na wambe kwĩw'a mwĩĩ waku ũte sawa. Kwa it's very important mũndũ mpaka avika menopause. Then, okay, pe menopause ĩla official, pe menopause official. Official nĩ yĩva? After 60, that's official menopause. That's official. Na vela, no question about that. No question about it. It is definite. That one, we can give you the drugs, we can give you what you can be able to use so that you become normal and you have no problem at all as a lady. Vela unofficial menopause, below 40 years, that unofficial. Na nĩkyo kĩtumi, at that time, you need actually to be given that drug actively. Of course, people give people hormones, and hormones are not very good. Personally, as a doctor, me, I prefer to give you natural product which will produce your hormones naturally and become a normal woman. That's what I believe in. Kwoou, aka ala mamina kũvika ĩvinda yĩu, aka, kwĩtha matena hormones ila syoo, nĩmatetheeasya. Kwoou, embwa wĩ mũndũ mũka na thĩna ũsu, kĩla kĩseo no kũna simũ, na ti lasima mbone, nũndũ ũsu ti ũwau. Yeah. Nĩ kũtũmĩa ndawa nũnywa, na ũndavya the effect. Nũndũ lilikana kana ti ndawa nĩ kũnenga the supplement, nũnywa no become the normal. Na either this is, especially can be, it can be a problem mũno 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 mũno, aka ala me around miaka 40, na meavika unofficial menopause. Wĩsa kwĩthĩa maina vata wa mũndũũme. And that time can create a problem in marriage. A major problem. Nũndũ men are never controlled. But even if they are controlled, they are not controllable. Kwoou kĩla kĩthaa kĩseo nĩ, ĩkwavika that state, pe menopause ĩla ũvika, wĩtha wĩ myaka 30, na ndwĩ na ovulation. Nĩtũkũnenga ndawa ũkambĩa kwĩtha na ovulation na tũkabalance your hormones. That's treatment. Lakini pale tũkũnenga supplement, ũkasema nĩwavika myaka ĩsu, enda kũnenga ndawa ya balance your hormones. And the drugs are there. And they have no end side effect. Nĩkyo kĩtumi nĩnasya kana ndiendete ũnengana i hormones ila manufactured. Enda ũnengana hormones ila natural. And it's very easy. No ũndũ ũmwe na mũndũ ena fibroids. Ila nĩ another issue kwa aka. Ve aka aingĩ wĩsaa ethĩa mena fibroids, na fibroids nĩmanengaa thĩna. Na kũna tanenie kĩvindi kĩngĩ kana nĩ kana mũndũ ena fibroid kĩla kĩvo nĩ operation. Na ĩsu tene ndina any option, lakini matukũ aa nĩ na option ya ũnenga ndawa ikathela. Lakini taũnenga ndawa lazima tũkwatĩĩe, tũmanye kana syana ata na ithelete ata na syĩkava. Nũndũ ve vandũ ivikaa ũkethĩa syinĩte va mbee waku. Mũno mũno nĩ nyingĩ mũno nene. Na kĩndũ kĩngĩ kĩ maana mũno nĩ kana, na kĩĩ nĩ ũseo aka asyaĩĩsya maitũ mũno mũno ala aka, kana ona aũme mamanyĩte kana aka aingĩ methĩwa na fibroids. Almost 75% of ladies have got fibroids. 75%. Lakini no only 10% methĩwa na symptoms and signs. Aingĩ methĩwa na fibroids na nĩ nini mũno. Na ithĩwa na any effect. Kwoou fibroids, they are very common. Na ĩkyo kĩtumi is good, nĩ advice ya aka mamina ũmĩambĩĩsya myaka 30, nũseo kwĩkwa ĩtawa ultrasound. Ũkasiwa kana your uterus ĩna fibroids. Fibroids ti cancer. Na fibroids iconvert kũtwĩka cancer. Wĩna fibroids, wĩna fibroids. Kĩla kĩvo, mũndũ ena fibroids, wĩsa kwĩthĩa saa ingĩ nũkolwa nĩ ĩvu mũno. Saa ingĩ ndeũkwata nthakame ya mwai. Saa ingĩ ekwata nthakame ya mwai all the time, nĩyũka kĩndũ kĩasa. Na kaingĩ mauaa ũkesa ĩthĩa meenda mongela nthakame nũndũ wa fibroids. Na nũseo ũkesa ĩthĩa embwa mũndũ mũka na nũkwona periods syake syĩna thĩna, nũseo ũkathimwa ũkasiwa tene kũmanyĩka where the problem is. Now, kwoou there's menopause and there's fibroids, na ve kĩndũ kĩngĩ very important kwa aka matukũ ano, ĩtwa endometritis, kana endometriosis. Endometritis kana endometriosis kana adenomyosis. Kyu nĩ kĩsũngũ na kyaingĩva mũno. Na ndivĩndũa. Kĩina kũalyũlĩka. Wĩsaa kwĩthĩa ve kĩla tũmĩtaa endometrium. Mowau asu mokaa maumaa kuma endometrium. Endometrium nĩ wa ĩvu ya mwana kana uterus. Na matukũ ano, ve syĩndũ ila ngũneena. on the same thing. Endometrium nĩvo vaumaa nthakame ya kĩla mwei. The shedding of the endometrium nĩvo vaumaa nthakame ya mwei. Matukũ aa nĩwĩsethĩa there are two things. There are aka aingĩ maina maikwata ĩ nthakame ya mwei. Kũu endometrium ti nzeo. Saa ingĩ maikwata ĩvinda yĩasa mũno, kana nyingĩ mũno, wĩsethĩa endometrium ti nzeo. Na saa ingĩ kĩthĩa mealwa nĩ ĩvu yingĩ mũno, kĩthĩa mũndũ kaelwa nĩ ĩvu mũno, kĩthĩa paa ĩtheo, kĩkama meta kĩnana. Paa ĩtheo mũkauti, wĩalwa nĩ ĩvu mũno. Na endometriosis, ũkesethĩa ĩ endometrium ti nzeo, na yĩna thĩna. Na matukũ ano, to go deeper into that, nĩ kana nĩkwĩsethĩa mũndũ mũka ndekwĩtha nthakame ya mwei, lakini vena cancer nthĩnĩ. Kwa wakati yaku, ndakĩtalĩ. Yeah. Mũsyaĩĩsya, twamba kwosa ũthyũmũo wa ndatĩka nini nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũiiti. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye.